Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, akimi lamajan mate avideo. Alamajan amen ke lalo, Kangjar. Labangso lamajan MS Production YouTube channel pen kobonda, ilitum thek-ik longpo. Lasi labangso lamajan aputhak le pini ke full detail review lang-ik sinang. To tangte avideo le start-ik lonang. Labangso lamajan along cheparjan abangphu pen abangpi atum amen ke lahai henlo. Non nangpachethangnei actor mate keshooting theknei abangphu, alangli amen ke Prince Ronghang. Prince Ronghang aphan ilitum labangso lamajan along alangli cheparjan theklongji. Labangso lamajan along cheparjan abangpi mate actress ke lalo Nisha Nirmali. Alangliphan sitame ilitum labangso lamajan along theklongji alangli cheparjan. Alangli ke labangso lamajan si ilitum Karbi lamajan along nangshooting duncheng actress iklo. Labangso lamajan along kelun atum mate singer atum amen ke lahai henlo. Elias B Tokbi lapen non nangpachethangnei asinger mate alunsepi, alangli amen ke Sewali Terangpi. Labangso lamajan aphan mohor kenemdun abangphu ke lalo Bis Morang. Lapen labangso lamajan along choreography mate kethan abangphu ke lalo Konok Bordoloi. Lapen director abangphu ke lalo Sima Ingtipi lapen producer abang ke lalo Moniram Teron. Nanglitum labangso lamajan full lang-ikji pulote official MS Production YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso lamajan langmepik an, lasi nanglitum langdam-iktha. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen non nangpachethangnei actor actress avideo lang-ikver te, nanglitum Handshake channel official along subscribe iknon, lapen like ta pi-iknon, lapen comment abang kene ri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.